كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Умдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара, Китабу Сиям. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратигара деана, قال, цо элира: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث. ТӀаккха шена дукха везаш волу шен накъосто, ай Делан элча ву-кх вуьйцуш верг кхузахь Абу ХӀурайрато. Цо шена весет дира боху кхаа хӀуманца. И кхаа хӀума хӀун ду аьлча: صيام ثلاثة أيام من كل شهر, хӀора баттан чуьра кхаа де марха кхабар, وركعتي الضحى, ши ракаӀат духьа ламаз дарий, وأن أوتر قبل أن أنام, со дӀавижале аса витр ламаз дарий аьлла. ХӀара кхаа хӀуманца Делан элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, весет дира шена боху Абу ХӀурайрато. المعنى الإجمالي, тӀаккха кху хьадисан долу маьӀна хӀун ду аьлча: اشتمل هذا الحديث الشريف على ثلاث وصايا نبوية كريمة. ХӀара весеташ, кху хьадисо чулаьцна кхо сийлахь долу Делан элчан весет чулаьцна кху хьадисо. الأولى, хьалхара долу весет: الحث على صيام ثلاثة أيام من كل شهر, хӀора баттан чуьра кхо де марха кхабар, цу тӀехь сутара вар бусулба стаг. لأن الحسنة بعشرة أمثالها, хӀунда аьлча хӀора дика ахь деш долу, оцунна дуьхьал яьлла 10 хӀума динчу санна яьлла ю хьуна. فيصير صيام ثلاثة الأيام كصيام الشهر كله. ТӀаккха ахь хӀора баттахь кхо марха кхобуш хилча, тахана, масалан, хӀокху баттахь кхо марха кхаьбна, тӀаккха кхо мархана дуьхьал, хӀора мархана дуьхьал 10 дика хьуна, 10 марха кхаьбначу санна хьуна ял хуьлуш хилча, тӀаккха и бутт кхаьбначу санна ял хуьлу хьуна делахь. ТӀаккха хӀора баттахь ахь кхобуш хилча, хӀора бутт кхаьбначу санна ял хуьлу хьуна, дерриг дахарехь мархаш кхобуш санна ял хуьлу хьуна. والأفضل أن تكون الثلاثة, тӀаккха и гӀолехь дерг, и кхо марха, уьш хилар ду-кх 13 و14 و15. ТӀаккха 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа де хиджри терахьца. كما ورد في بعض الأحاديث, тӀаккха цхьацца долу хьадисашкахь уьш ма-дарра. ХӀара хьалхара болу пайда бу хӀокху хьадисехь, кхоъ ахь марха кхабар баттан чохь. ТӀаккха Ӏелим наха уьш 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа дуй, даций аьлла, цигахь баш-баш аьлла дешнаш ду. Делахь коьртаниг ахьа баттан чохь кхо марха кхаьбчахьана кхачаме хуьлуш ду хьуна. 13, 14, 15 хиджри терахьца ахь ца лардича, кхо марха кхабар баттан чохь иза кхачаме хир ду хьуна. И хьалхара весет дара Делан элчано Абу ХӀурайратига динарг. ШолгӀа дерг, хӀокху хьадисо чулоцуш долу весет: أن يصلي الضحى, цо духьа ламаз дар, وأقلها, оцу духьа ламазан уггар кӀезиг долу, уггар кӀезиг болу барам ركعتان, ши ракаӀат ду. لا سيما في حق من لا يصلي من الليل. Къаьстина буьйсан чохь Ӏуьйкъа ламаз ца деш волу, тахӀажжуд ламаз ца деш волу стагана къаьстина ду хӀара духьа ламаз цо дар. ТӀаккха كأبي هريرة الذي اشتغل بدراسة العلم أول الليل. Абу ХӀурайратах тера, масалан, Абу ХӀурайрата Ӏилма Ӏамош мокх ца хилла и Ӏуьйкъа ламаз дан. وأفضل وقتها, оцу уггар гӀолехь долу, оцу духьа ламазан уггар гӀолехь йолу хан, ارتفاع الضحى, тӀаккха حين ترمض الفصال كما جاء في حديث آخر. ТӀаккха уггар гӀолехь йолу оцу духьа хан иза ЧӀогӀа ди дохлуш хан ю иза. ЧӀогӀа ди дохлуш хан ю иза. Цуьнан уггара гӀолехь йолу хан. ТӀаккха и духьа, уггар кӀезиг болу барама оцу духьа, иза ши ракаӀата ламаз ду. ТӀаккха ахь ши ракаӀат цхьа ламаз дича, ши ракаӀат шиъ дича, ши ракаӀат кхоъ дича, ши ракаӀат диъ дича, мегаш ду хьуна уьш. Амма уггар кӀезгохь дерг иза ши ракаӀат дар ду. Нагахь санна хьо иштта диъ дан лууш валехь, я шиъ суннат дан лууш валехь, я кхоъ дан лууш валехь, уьш хӀора шин ракаӀатан юкъе салам луша, юха-юха дӀа а доьхкуша дийр ду иза. ТӀаккха гӀолехь йолу ханна и духьа ламаза ди чӀогӀа дохлуш, йовхо чӀогӀа йохлуш хан ю иза. Хьадисехь ма-дарри, эмкал кӀоригша, уьш хьалагӀовттуш хан ю иза, и гӀум дукха йохха а елла аьлла. Иштта деана иза, и хан ю иза аьлла. Делахь а, масалан, малх хьалабаьлла, масалан, и хан билггал и къасталуш и хала хьуна далехь а, ахьа иза малхас хьалабаьллачул тӀаьхьа, делкъа хан хилли хьалха кхаччалц, ди оцу юкъана дича, иза кхачаме хир ду хьуна, иза мегаш ду хьуна, иза суннат кхочушдинарг хир ву. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дӀаволавелла, делкъа ламаз хан хилли хьалха, и хан тӀе кхаччалц ахь дича, иза кхачам хир бу хьуна. ТӀаккха иза вай ма-аллара уггар кӀезиг дерг ши ракаӀат ду, кхидӀа диъ, ши ракаӀат цхьа суннат ду, кхидӀа диъ дан йиш йолуш ву хьо иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, йовмал фатхь, Макка хьаяьккхича, уьш бархӀ ламаз дина аьлла ду, хӀора шин ракаӀатан юкъахь салам луш. ТӀаккха оцу ният муха хила деза аьлча, и духьа ламаз до аьлла ният хилчарний кхачам бу. Ният метте хьаолуш дац, ният дег чохь, ниятан меттиг иза дог ду. Хьайн дег чохь духьа ламаз до ас аьлла ният дичарний, кхачаме хир ду хьуна. ТӀаккха Фатихьатал тӀехь хӀун дийша деза аьлча, билггал дийша цхьа а хӀума дац Фатихьатал тӀехь, билггал хӀара сураташ дийша деза аьлла. Делахь хьайн аьтту берг Къуръан хьайн дагахь хууш дерг дуьйшур ду ахь, нагахь санна хьуна иза а ца хаахь, тӀаккха цхьа а кхераме хӀума дац иза, ахь суннат ламаз ма-дарри ахь хьадичарний, кхачаме хир ду хьуна. Иза шолгӀа весет дара Абу ХӀурайратига Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, диннарг. ТӀаккха кхоалгӀа долу весет Делан Элчано динарг: «أنا من لا يقوم آخر الليل فليوتر قبل أن ينام». ТӀаккха ша Ӏуьйкъана тахӀаджуд ламазан ша гӀоттар вац аьлла, я ца гӀоттуш верг, я гӀоттар вац аьлла шек верг, цо витар ламаз дар. И ду Делан Элчано дина кхоалгӀа весет. «كي لا يفوت وقته», хӀунда аьлча оцу Ӏуьйкъана деш долу ламазан оцун хан дӀа ца ялар, хьуна и хан эрна дӀа ца яхийта ахь и витар ламаз дича. ТӀаккха хьуна цунах ял хуьлун дела. وكانت هذه الوصية في حق أبي هريرة وأمثاله. Абу ХӀурайратан дина весет ду хӀара Делан Элчано. Иштта Абу ХӀурайрат санна Ӏуьйкъа ламаз дан хан ца тоуша, я хьал ца гӀатталуш вуьсур ву аьлла хьо гӀалвелла иштта хьо теш валехь, оцунна а ду хӀара, ша дӀавижале витар ламаз дар. ХӀокху хьадисехь вай оьцуш болу пайданаш хӀун ду аьлча, استحباب صيام ثلاثة أيام من كل شهر. ХӀора бутт чохь кхо де марха кхабара, иза чӀогӀа чӀагӀдина суннат и хилара, иза цхьа пайда бу вай. ХӀунда аьлча и хӀора баттахь кхо марха кхабара, иза хьайн дерриг дахарехь марха кхобуш санна долун дела иза. Иштта хӀокху хьадисехь хьаоьцуш долу пайданашех ду-кх: استحباب صلاة الضحى والمواظبة عليها لمن لم يقم لصلاة الليل. ТӀаккха духьа ламаз, дара, иза чӀагӀдина суннат хилара, кху хьадисехь гучудолу, иза дита а ца дуьтуш, ахьа цу тӀехь чӀагӀвелла дара. لمن لم يقم لصلاة الليل. ТӀаккха и чӀагӀдина и леладара, иза Ӏуьйкъана ца гӀоттучун гӀолехь ду иза чӀагӀдина и леладар. لئلا تفوته صلاة الليل والنهار, хӀунда аьлча буьйсанна деш долу Ӏуьйкъа ламаз цо ца дича, дийнахь деш долу духьа цо ца дича, и деза ламазаш дӀа ца дахийта. Буьйсанна дерг ца дича, дийнахь дерг мукъана дийр ду-кх ас аьлла цо и дара. Иштта хӀокху хьадисехь гучудолу кху: الوتر قبل النوم في حق من يغلب على ظنه أنه لا يقوم آخر الليل. ТӀаккха витр ламаз дар ша дӀавижале, къаьстана ша хьалагӀоттар вац аьлла, я ша наб туьйлар ю шена тӀе аьлла, и ша тешна волчун. ТӀаккха, амма ша хьалагӀоттар ву аьлла гӀатталуш и валехьа, فيؤخره إليه, тӀаккха Ӏуьйкъан ламазан дӀатоттар ду цо иза. Иштта хӀокху хьадисехь ду-кх: أن هذه الأحكام الثلاثة المذكورة من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم الغالية. ХӀокху хьадисехь дина долу весеташ, иза Делан элчанийн весеташ ду-кх, шен мехала долу весеташ ду-кх уьш. التي ينبغي أن يعتنى بها ويحرص عليها. Иштта томехь ду-кх цу тӀехь тидам беш, цу тӀехь сутара хилар, и кхо хӀума, и кхо весет кхочушдар бусулба стаго. لأنها عظيمة النفع وجليلة القدر. ХӀунда аьлча иза боккха пайда болуш хӀума долун дела, йоккха ял йолуш хӀума и долун дела. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.